Bo sa, awe nos a wak un ehèmpel kon korupshon a tuma lugá den sala di parlamento. Misha ta bisa, No ta pasobra mi no ta di akuerdo ku e lei aki, no ta pasobra mi a analisá e kontenido di e lei aki, pero pasobra ami kier pa gobièrnu zòrg pa algu otro. Mi ta bisa gobièrnu, si bo do duna mi lokual ami kier, e ora mi ta vota voor. Esei ta korupshon. Korupshon dilanti di tur hende. Korupshon ku kamera sendí. I hende no ta komprondé esaki. Nos no por goberná e pais aki di e forma ei. Awor, mi sa ku Speed tin biaha tin un krítika kontra mi, pero Speed, esaki ta e realidat ku nos a biba. E rais, kiko mas nos por bisa di rais? Nos a wak varios di nan integrantenan kon nan ta aktua. Esaki ta otro ehèmpel. Ke men e gobièrnu a kuminsá ku un proseso di kambio fiskal. Kada biaha ta keda kambia, ta keda kambia. Esaki ta trese insiguridat den e pais. Ora bo tin insiguridat abos ta komersiante, boso mes sa ora tin insiguridat hende no kier invertí. Ke men ta afektá bo ekonomia di e forma ei. I tambe lokual e ta hasi ta dor ku tin insiguridat pa ku e lei di BBO aan de grens aki, hendenan ta bai, e komersiantenan ta bai hisa e preisnan mas di lokual striktamente por ta ta nesesario. Esei ta partinan ku gobièrnu mes a fomentá pasobra asina ekonomia ta traha. Ora tin insiguridat bo ta krea inflashon. Esei ta e problema di mas grandi ku nos ta wak na e momento aki i nos mester un gobièrnu ku ta trata e kos aki na un manera serio. Ku nos mester paga debe, esei ta un realidat. Nos no por tapa solo ku un dede, nos tin hopi debe pa paga, nos tin hopi kos pa reformá den e pais aki, nos mester di kambionan grandi, pero no di e forma aki, no di e manera ku nos ta hibando. Un dia nos a bin ku un plan pa BTW na tantu prosènt, despues nos a kambi'é pa BTW na tantu prosènt, twee schijven, despues nos a kambia pa BBO aan de grens. Asina nos no por goberná un pais. Bo ta krea insiguridat i esaki tin un efekto negativo riba bo ekonomia, riba nos hendenan.